Tub hluas tod ntxim qab luaj li no, sim tub hluas no cas tsis khiav li, dab ntxwg tuaj tod los sav, tsam dab liab muab nws tom no yuav li cas, tus txiv thaiv tub hluas no tiag ne. Ua cas ob hnub no tso tsis tau quav li lawm lauj. Yog kuv twb hais tias kom koj txhob noj cov khoom tawv tawv koj pheej noj no ntau ces koj tso tsis tau ntag lauj. Tim koj tus poj niam ntawm koj ntag lauj. Koj noj cov nqaij ne, koj tsis tseg nqaij kuv noj, koj tseg pob txha kuv xwb kuv thiaj tso tsis tau li lawm ntag tsam no na. Koj noj pob txha ntau zog lawm xwb os koj txiv. Leej twg kom koj tsis noj cov pob txha mos xwb, koj nim noj pob txha laus tab sis los as. Tsam kuv muab koj hlais na, koj tus ntawm tuaj xov hais lus ntau ntau na, twb yog tim koj ib leeg xwb kuv thiaj tau noj pob txha ntag hos. Koj kav tsij mus nrhiav ib qho dab tsi rau kuv noj na, ib pliag zoj no kuv yuav los noj. Ua li los mas kav tsij tso tsuag tsuag seb tso puas tau los kuv mam muab ib qho nqaij koj noj. Qab kawg nqaij. Qab kawg, qab kawg. Qab tiag tiag tej nqaij no. Koj niam, ua cas koj tseem sib los noj tej koj tsis tos kuv li no? Koj tus poj niam koj mas suab tshaj plaws li. Ya ya ya, noj me ntsis ua ntej xwb los mas tshaib plab lawm na, koj tso ntev tag npaum li ko ne. Koj los lawm ces kav tsij los wb noj, tsuag tsuag ib tsam kuv noj tas ces koj tau noj pob txha dua na. Noj ces kuj tseg ib qho kuv thiab los ua cas tsis paub caij li, tseem tsis tseg li thiab. Txav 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 txav, kuv yuav noj thiab. Noj nqaij qab tiag tiag, tos koj pheej noj nqaij koj tseg pob txha kuv xwb na. Qab npaum no ne. Koj niam, ib pliag wb noj tag lawm ces wb yuav mus nrhiav qhov twg los ntxiv wb thiaj tau noj no. Ua yog koj txiv tsis paub mus nrhiav li lawm thiab, ntshe wb los mus nyob puag tom chaw tom tsheb seb puas muaj neeg tuaj dhau tod xwb lauj. Ua li mas koj niam ces noj tsuag tsuag wb mus, tsam ces neeg tuaj dhau tag lawm thiab. Ab, cas es twb txog moos lawm tsheb peb tsis txawj los ne, tsam kuv mus tsis tau ua hauj lwm thiab. Ob, tas tiag tsheb mam li los ne, cas tsheb yuav los qeeb tag npaum li no lauj hnub no. Ua cas tus me nyuam tub hluas tod ntxim qab luaj li no, sim mus txhom noj sob. Tej niag tub hluas no noj tag ntshe yuav tsau plab thiab, ntshe yuav hluas kiag ib phaum tuaj, ntxim qab tiag tiag. Tus me tub hluas no cas tsis khiav li, dab liab tuaj tod los sav, tsam dab liab muab nws tom noj yuav li cas. Tus tiv thaiv tub hluas no rau na. Ntsej muag dab hluas taw laus, koj tus dab ntawm koj na, koj yuav noj tej me nyuam yaus tej tub hluas no lam tau na, tej tub hluas no lawv lub neej tseem tshuav ntev ntev ho. Ntsej muag pom laus, tsov tom niag dab ntsuab, koj tsis txhob los cuam tshuam kuv tej teeb meem ntawm no. Tsam kuv muab koj quj ces koj ho ntsoog mos mos ne, ntsej muag pog laus dab ntsuab ntawm koj na. Koj niag dab hluas taw ntawm koj, kuv yeej tsis ntshai na, koj yuav noj neeg lam tau na, koj muaj peev xwm koj yeej meem ua tuaj na, kuv yuav nyob ntawm no tiv thaiv ntag ho. chim siab luaj no. Tsov tom nyuag dab ntsuab ntawd koj na, koj xav xav tias kuv ntshai koj na. Tej nyuag hluas no na, ntxim qab mus no na, tsis noj yuav tseg ua dab tsi? Koj yuav mag lauj, zaum no na, tos ntsia kuv yuav ua tuaj lawm na. Koj muaj peev xwm, yeej moog ua tuaj na ntsej muag dab hluas tawg. Kuv yeej ua tau yam koj ua thiab na ntsej muag dab ntsuab. Koj ntsia no na. Kuv yeej ua tau yam koj thiab na ntsej muag dab liab. Tsis rau kuv, tsis rau kuv, koj niag dab ntsuab ntawm koj, koj yuav mag lawm zaum no, koj tos ntsia na saib seb zaum no mag. Tsis rau kuv thiab, tsis rau kuv thiab, koj tsis txhob muaj plhus yeej tsis rau kuv li os. Koj niag dab ntsuab ntawm koj na, koj muaj plhus los tav kuv kev. Zaum no kuv mam zam txim rau koj, kuv mus lawm, kuv tsis nrog koj sib cav ntxiv. Ntsej muag dab liab no yog ib tug neeg nib xais tsis zoo, noj neeg tas li xwb. Cas tsis muaj ib tug los qhia kev cai rau nws kom hnyav hnyav ne? Ob, tej tus me tub hluas no cas los tuaj zaum no xwb, dab liab twb yuav muab nws noj los nws tseem tsis paub li thiab lauj. Cas tsheb tsis txawj los li thiab lauj?